Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola ahavar along kedamtang 2021 aningkan pen keklem atovar pini arni anta kaselam patangtedet ajok rong arat atum aning kipung kachepaklang. Nilip ahavar along tame penang an sorkar pen kachingthur asai piponlo. Jasemet tovar pen chenglok me lang anta kapachetang-etji aphan sorkar pen avarsai piponlo. Bonta penang an adim along scheme deng pen contractor atum asai keklem pangcheng pen asai kepatangtedet asonsi ke-ong. Tangte nanglitum labangso amohor kelang pen kopilo kipupon? Labangso atovar scheme kedeng pen keklem atovar lo pusi pujima, mate inglong arit kedam atovar pusi pupon? Bonta ahokpet alam abangke kedamtang 2021 aningkan SOPD scheme pen kedengpon atovar lo. Contractor James Hanse abang asai keklem kepatangtedet ajoksi langbung langplet pensi hadak arat atum cheleng nangbom. Tangte kedamtang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningjepon contractor atum apor ateng pen sai keklem patangte pulo tangte phatek bengji pu alamchak kedengtang apor Dokmoka along sai keklem a contractor aphan phatek bengponlo pusi ningje. Dokmoka thana benglo la PC, kone chiklempo pu signature jan si dolong petang ave. BBDC atovar. Are ne pulo mati. Jongsi laso along khan, jongsi laso along khan chiklem petangte pulote ne phatek beng bengji. Signature ado mati. Laso de ke along khan Dokmoka jail along dolo ya, lokap along. Nongme hini dolo le, aphi masi ako alanglo chetok lo ne petang ko sar pulo, ya no ne petang lo tolong, tolong nong tang. Lasi non la kam keklem le contractor ko do, do la. Tangte non apor Nilip ahavar along lapuson apor ateng pen asai keklem kepatangte a contractor James Hanse asangho aphan klem haijima? James Hanse inut manpeng kedo abang pusi rat atum kehok lapen ning kethe. Bonta SOPD scheme pen Koilamati ahavar Kudam Terang arong pen Pinkhat Ingti arong an kelengthor atovar kilometer 2 an ajak keding atovar sand gravel phokchot pen atovar kaselam patang pipedet ajok non malom ari kejangver pen kacheleng sungpik anlo pusi pherangke athengno ningjepon. Neli men ke Longlia Singnar, dak Kudam Terang arong asor lo. Nelitum ahok lo labangso atovar kecheleng dikdar o anlo. Netum kesuk un-e pini ne pusitame laso atovar anvetlo, krong kaprek atovar ke avelo kechipon chivan lasi laso atovar ajat puno seta okor motorcycle pini ne puchot kedilo. La gari pin pu, alam bado sitame keng pen kedam anta damno dak asonsi chetheklonglo lasi. Prapjin pen labangso atovar nangpatangji aphansi netum dak Kudam Terang arong pen ta chiningridunlo. Tangte sorkar pen haladak arat atum aphan kipi atovar apharlo pachongpon nak puma puta mathapon meme. Lasi non prapjin pen laso atovar kaselam patang serak nangji pusi sodak pen hadak arat atum pachinipon. Nangkok ke lahelo, nelitum la Kudam Terang arong atovar chuning pen keklem atovar pining anta nelitum langbung ajo langplet ajo si nelitum cheleng nangbom lang. Lasi non kevangji nini nithom angbong pen ilitum akorte James Hanse si labangso atovar kelong pusi pu. Labangso atovar non amat nelitum non nini nithom angbong nangpatangpi asonte pu ajat si nelitum Kudam Terang arong hoi pen nangchiningridunlo. News report, Karbi Anglong Live.